tere õhtust! Algab Rakett Juniori finaalvõistlus ja täna selgub, kes napsab endale Eesti kõige nutikama kooli tiitli. Võistlusele registreerus 138 kooli üle kogu Eesti. Veerandfinaalidesse pääsesid maakondlike voorude parimad ja üks kool Tallinnast. 16 veerandfinalistist on alles jäänud vaid 2 kõige nutikamat. Finalistid on teie ees. Tänases finaalis astuvad võistlustulle Püha Miikaeli kool Tallinnast, meie ja Peetri lasteaed Põhikool Harjumaalt, meie. Saate võitjaid ootab ees auhinnareis Taani teaduskeskusesse. Tänases saates võtavad meie võistlejaid mõõtu 3 eri ülesandes. Ma viin esimese kasti autosse. Esimeses ülesandes peavad võistlejad strateegiat ja nutikust kasutades pakkima matkaautosse 3-päevaseks matkaks vajaliku varustuse. Need ei mahu siia ära. Teises ülesandes tuleb neil leida, milline 12 kastist kannab endas kerguse saladust. Ei, see on kergem. Kolmandas ülesandes ootab võistlejaid ees võidujooks ajaga, et lahendada viimane missioon. Yes. Rakett Juniori finaal alustab! Head finalistid, kas te olete oma esimeseks ülesandeks valmis? Jaa! Väga hea. Matkaks valmistumine on natukene nagu mõistatuse lahendamine. Mida on hädavajalik kaasa võtta, mida tahaks õudselt kaasa võtta, aga tegelikult ei ole vaja ja mis võtab lihtsalt kotis ruumi. Teie ülesanne on pakkida matkaautosse 3-päevaseks matkaks vajalik varustus. Matk on suvine, 2 ööbimisega, kuid ilm lubab vihma. Võidab võistkond, kes pakib kaasa suuremas punktiväärtuses asju. Punkte esemete eest saate ainult siis, kui seda on piisavalt kõigile. Vahendite pakkimiseks on teil aega 15 minutit. Esimene koht saab ülesande eest 5 ja teine koht 3 punkti. Matkaasjad jagunevad 3 kategooriasse. Hädavajalikud esemed annavad 7 punkti, mugavuse kategooriasse paigutuvad esemed 3 ja mittevajalikud esemed 1 punkti. Ja kõik need asjad peavad mahtuma ära auto pagasiruumi. Finalistid, kas te olete valmis? Jaa! Siis 3, 2, 1, läks! Kastid, et kõigepealt paneme kastid autosse. Meil on kastid, et pakkida. Paneme kastid autosse. Ei, ärme pane seda autosse. Ärme pane neid. Okei. Mis on need hädavajalikud asjad? Me peame arvestama, et kõigepealt meil on 3-päevane matk 2 ööbimisega. Nad ööbivad looduses, nii et võiks võtta kaasa telgi ja magamiskoti, sest Eestis võib minna ka suvel päris külmaks. Ma võtan pudelid. Oleme nuutilised, meil on kõigepealt vaja. Ma võtan veel. Kõigepealt suured asjad sinna taha. See on suur, aga see on pudel. Aga see on mitte suur. Ma panen siia asja, mis me võtame. Teie toote kasti siia ja panete neid asju. Meil on siit see. Mis asi see on? Sellega saab keeta vett või toitu. Meil on ainult kornid siin. Sa hakkad neid keetma või? Ei, oota. Vaatame, kas me leiame toitu. Igal inimesel on vaja vett ja toitu. Neil on terve üks kast kuivtoidupakke. Seal on 3 päevaks 3 lapsele süüa. Paneme puidud ka igaks üks või? Puitu? Ei, ärme Campfire'i jaoks. Küttepuid oleks ka vaja, aga need saab ka metsast, nii et küttepuud on pigem mugavus, aga kuivad tikud, see on kindlasti hädavajalik. Kui me tahame campfire teha, siis meil on vaja ka midagi, mis paneks seda põlema. Vetsupaberid paneme. Tikud Kui palju? Mis see on? Spruce, ma ei tea. Oota, vaatame. See on telk. See on telk. Telk. Tüdrukud otsustavad kaasa pakkida telgi, kus on mugavalt ruumi 6 inimesele, aga see võtab autos ka väga palju ruumi. Neil on tegelikult erinevad telgid, neil on 6-kohaline, 2-kohaline, 4-kohaline, 3-kohaline. Kõige mõistlikum on võtta see üks 3-kohaline telk ja kui nad võtavad rohkem telke, sellest rohkem punkte ei saa. See on sellepärast, et lisatelkidega midagi teha ei ole. See on tule jaoks, see on see söögi, see soojendaja. Jaa. Võtame need ka, need on need vihmavestid. Kas meil mütsi on vaja või? Sest on ju, ei ole, sellepärast, et meil on ju vihmane päev. Mütsid on selle jaoks, et pead päikesest kaitsta. See on üldse moskiitomüts nagu. Kuulge, mis asjad need on? Näite. Need on toolid. Paneme toolid ka, need on nagu matkamiseks head. Need kulutavad ruumi.
Ja igaühele peab olema üks. Muidu me punkti ei saa. Milline see kõige targem viis asju kokku pakkida? Kuna nad teavad, et hädavajalike asjadest saab kõige rohkem punkte, siis need kõigepealt vaatan, kui palju ruumi see võtab ja siis hakkan mõtlema, mida ma veel saan panna. Et näiteks küünal absoluutselt ei ole vajalik, aga ta on nii väike ja annab neile 1 punkti, sest mida rohkem väikseid asju sinna saad, seda suurem tõenäosus lõpuks võidad selle ülesandega. Meil on vaja esmaabi. Ja esmaabi on kindlasti. See on hädavajalik. Seda on vaja kindlasti. Paki see ühte kotti. Oota, siin on veefilter. Miks meil veefiltrit vaja on? Teeme järvest vett ja filtreerime ära, siis meil pole neid vaja. Väga nutikas. Kui ei taha kaasa vedada suures koguses joogivett, siis tuleb appi veefilter, millega puhast joogivett juurde filtreerida. Oot, siin on see adventure food. Toit. Oota, ma viin esimese kasti autosse. Ja, nii. Ma ei usu, et 2 kasti mahub siia. Professionaalne pakkimine. Super, mega. Eepiline pakkimine ikka meil. Kas meil toole vaja on või? No, ma ei tea, need ei meil on võtta palju. magamiskotid, me saame magamiskottide peal istuda. Matte ka ei ole, eks ju, vaja. Meil on magamiskotid. Tegelikult oleks matid hädavajalikud. Kuid kuna autod hakkavad täis saama, peavad võistlejad tegema raskeid valikuid, mida võtta ja mida maha jätta. Ei mahu juba ära. Me peame midagi välja võtma. Ma ütlen, sulle need 3 kotti ei mahu sinna ära. Mahuvad küll, need peavad minema, vaata, kuna matkamiseks on kotte vaja. Kui sa paned selle kinni, see on siin. Need ei mahu siia ära. Ma vaatan, katsetame. Ma ei saa minna ilma kottideta. See ei lähe kinni. Kinni. Ei, ta ei lähe. Kas ei lähe? Või läheb? Ei lähe. See ei lähe kinni. Okei, me peame 1 kotti äkki välja võtma. Teil on jäänud veel viimane minut. Siin on palju asju sees. Võta 1 tühja. See on tühi. Tühi. Okei, kas see läheb kinni? No seal on see ju vahe. Vaata. No näe, see ei lähe kinni. Ei lähe kinni või? Palun mine kinni. Peaks minema kinni. Viimased 30 sekundit. Okei, me peame selle hästi kiiresti liigutama. Oota, need on. Nii, nüüd viskas siin. Niimoodi. Paneme need telgid. Nüüd läheb kinni. Lägi. Vöö peale. Oota, etel, neid pole vaja. Pole vaja. Ja, aga need annavad. Etel. Suva meil ei võta. Okei, lihtsalt need annavad punkte. Okei, paneme selle ka ja nüüd. Nii, palun pane kinni. Ei lähe kinni. Vaatame. See läheb kinni. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stopp! Vaatame, mida võistlejad oma matkaautodesse pakkisid. Võtsite kaasa vihmajoped. Miks? Sellepärast, et meile öeldi, et tuleb vihmane ilm ja me ei taha, et meie riided saaksid märjaks. Pigem mugavus siis. Vihmane ilm, see on matka jaoks hädavajalik. Mütsid. Mis kaitsevad sääskede eest. Mis kategooriaga tegu on? Hädavajalik või mugavus? See on mugavuse kategooria. Sääsed on küll metsas tüütud, aga saate sääskedega tegelikult metsas hakkama küll. Kokkupakitavad toolid. Veefiltri. Toidu soojendaja. Priimus on selle asja nimi. Käte puhastus. Multitöörist. Seljakotid võtsime siis selleks, et oleks lihtsam erinevaid asju ringi tassida. Toitu. Snäkid. See on pigem vist mugavus. Matkasaapad. Hädaabikotid. Rügikotid. Pealambid. Hambapasta ja 3 hambaharja. Lampid, mida me saame telkidesse panna. Siukse Grillimise tikud ka. labidas kompass, spordijoogi mingi pulbri, magamiskotid. Puit, 7-liitrised veekanistrid. Vetsupaberid. Aga need 3 telki praegu, kuhu võiksid minna? Need on siis pigem mugavus, kui arvestada, et meil on suuremad telgid ja ka. paremad. Praegu võite esimesed telgid panna hädavajaliku alla. Nii, ja teil on veel telke kaasas. Mitmele inimesele te telke kaasa pakkisite? Tundub, et paljudele. Kahjuks see on mitte vajalik. Püha Miikali kool, kas see on kõik, mis te kaasa pakkisite? Ja. Peale puru. Selge, väga hästi pakitud. Aitäh teile. Loen kohe punktid kokku. Kui palju kasulikku kraami mahtus Peetri lasteaed põhikooli autosse, näeme pärast pausi. Hädavajalik.
Ahaa keskuses on käimas Rakett Juniori suurejooneline finaal. Võistlejatel tuli matkaautosse pakkida matkaks vajalik varustus. Kohtunikud on Püha Miikaeli kooli matkatarbed üle lugenud ja nüüd on kord Peetri lasteaed põhikooli käes. Peetri lasteaed põhikool, vaatame, mida teie kaasa pakkisite. Nii, meil on siis kott ja koti sees on prügikotid, seda pole teistel. See on mugavus äkki. Nõustun, see on tõepoolest mugavus. Küünal, matkatool, siis on meil vesi, mis on matkaks hädavajalik. Ja kui palju vett teil 3 peale kokku on? Umbes 3 liitrit. 1,5 liitrit igaühel on alguses ja veefiltreerija on kuskil siin. Veepudeli ja veefiltri eest saate siis 7 punkti, on tõepoolest hädavajalik. Kui te veefiltrit ei oleks võtnud, siis teil ei oleks vett piisavalt kaasas. Magamiskotid, kui sa paned need pähe, et siis mingid Sääsed ei saa. See on mugavus. Näpitsad. Siin on nuga, sa saad igasuguseid asju sellega. See on matka mugavus. On mugavus, jah. Paneme see. Meil on matka jalanõud. Siis meil on lambid, veataskulambid. Kompass on hädavajalik ära eksimise korral. Hambahari ja hambapasta, ma arvan, et see on vajalik, kuna kui su hambad on katki, siis ei ole mõnus. Matk on 3-päevane, Siis sa ei tee. siis see on mugavus, mitte hädavajalik. Matka saag, Vihmamantlid. tikud. Need on hädavajalik. Siis on WC-paberid, need nagu 4 rulli, need kõigil on piisavalt. 3 telki, igaühele 1. Siis on meil üks 6-kohaline telk. Teil on telgid, järelikult see on mitte vajalik. Midagi ei juhtud ja sul pole mitte midagi. Siis on kehvasti. Kornid. Siin on päris söök. Karabiinid igaühele. Mugavus. Ja siis on veel üks kirves, millega saad puid lõhkuda. Ja siis Üksik veepudel, kes tahtis meiega kaasa tulla. Seda ma ei loeks mitte vajalikuks, vaid just mugavuseks, sest teil on kaasas ka veefilter ja selles mõttes õige põhjendus, et te saate väiksemasse pudelisse ümber valada. Peetri lasteaed põhikool, kas teie pagasnik on tühi? Ja Nüüd loen teie punktid ka üle. Nii, kuidas läks teil see ülesanne? minu arust halvasti. Miks halvasti? Kõik hakkasid lihtsalt enda asju tegema. Et nagu oleks võinud rohkem tiimitööd teha ja järgmistel ülesannetel äkki vaidleme vähem. 3-4. Peetri võidab! See on telgi sööbimise juures kõige toredam ja mis on kõige õudsem asi? Hea on see, kui sääske ei ole või putukaid ei ole, aga halb on see, kui sul siis on kogu aeg sumin. Hääled tulevad ja raske on magama jääda. Mul on olnud seda väga palju kordi. Paneme siis käed kokku ja mis mõtleme, kas ikka jääme sinna E juurde. Kas te teate, et teie vastas võistkonna kõiki tüdrukute eesnimed algavad E-tähega? Ja ma just panin enne kah tähele, et jah. Karjume siis džentelmenlikult E. Peetri lasteaed põhikool. Teie pagasiruum läks kinni, aga seal jäi ruumi ülegi. Te pakkisite kaasa 9 hädavajalikku, 15 mugavus ja 2 mittevajalikku eset. Kokku saite 125 punkti. Palju õnne! Püha Miikaeli kool. Teie pagasiruum läks samuti kinni. Te pakkisite kaasa 11 hädavajalikku, 18 mugavus ja 2 mittevajalikku eset. Te teenisite 151 punkti. Palju õnne! Seega võtab esimesest ülesandest 5 punkti Püha Miikaeli kool. Finalistid, kas te olete oma järgmiseks ülesandeks valmis? Teine ülesanne nõuab teilt loogilist mõtlemist ja tiimitööd, sest kaalul on väga palju. Teie ees on 12 kasti, aga ainult ühes neist on peidus kerguse saladus. Teie ülesanne on teha võimalikult väheste kaalumistega kindlaks, milline kast on kõige kergem. Võidab võistkond, kes leiab kergema kasti vähemate kaalumistega. Võistlejatel on ees 12 erineva suurusega kasti, millest 11 kaaluvad sama palju ja 1 on neist pisut kergem. Võistlejad peavad leidma kangkaalu abil kergema kasti.
kuid konks on selles, et kaste peab olema kaalumise ajal ühel kaalupoolel vähemalt 2 või rohkem. Ehk võistlejad peavad kasutama loogikat, et kergem kast võimalikult väheste kaalumistega üles leida. 3, 2, 1, läks. ma arvan, et kõige targem on kõigepealt katsuda. Ja täpselt, ei ma mõtlesin, et vaata, et milline tunduks kõige raskem, selle paneme sinna, on ju. Okei, kõigepealt katsume käega. Oota, kirjutame numbrid ära, vaata. Esimene, teine, kolmas. Äkki me paneme 2 ühele poole, 2 teisele ja kui 1 on ja mõlemad pooled peaks olema siis sama rasked. Kui 1 on kergem, siis on kergem kast sellel poolel. 2 tükki ühele poole, 2 teisele. pane see. Kas see on raske, sama raske? See on suurem. Kuna kastid on rasked ja nende kaaluvahe väike, on käega katsudes kergema kasti leidmine pea võimatu. Need on tõesti rasked. Ja viime 3. ja 4. teisele poole. Pane. Ja nüüd vaatame. Need on võrdsed. On ju võrdsed? Ja need on võrdsed. Need tõesti on võrdsed. Teie esimene kaalumine on kirjas. 1, 2, 3 ja 4 pole. Proovime 5, 6, 7 ja 8. Aitäh, mulle võtta see. Nii, vaatame nüüd. Võrdne. See on ka võrdne. See oli teie teine kaalumine. Nüüd 9, 10, 11 ja 12. Raske teen siis ka. Oota, 9, 10, 11, 12. Nii. Saame liigutada. Nii, nüüd. Vaata, millal need ei tohi olla võrdsed. See on kergem. Ei, see on kergem. Kuidas? See on kergem. Jaa. Nii. Peetri lasteaed põhikool, see oli teie 3. kaalumine. Nüüd me peame tegema niimoodi, et me paneme 12, paneme ühele poole ja 11 teisele Ja siis paneme, aga 2 tükki tohib olla, siis me paneme mõlemale ühe võrdse kaaluga juurde. Ja 2 on kõige vähem, mis tohib olla. Nii, vaatame. See on siis kergem. See oli teie 4. kaalumine. Ja meil on vastus. Kast number 11 on kergem. Olete kindel? Jaa. Te leidsite kergema kasti 4 kaalumisega. See ülesanne läks teil juba mõnusamalt, tiimitöö läks ilusti käima jälle, jah? Me saime väga hästi hakkama ja kui me ei oleks tiimi tööd teinud, siis me oleks kindlasti nagu jälle läbi kukkunud selle ülesandega. Kõik räägivad oma asja ja teevad, mida tahavad ja siis meil ei tulegi mitte midagi välja. No ütleks niimoodi, et see oleks paremini kui esimene kindlasti. Leiame selle energia ülesse ja ütleme Peetri kool võidab! Nüüd asub kastimõistatust lahendama Püha Miikali kool. 3, 2, 1, läks. Okei, kõigepealt siis me peame mõlemale kaalule panema sama palju kaste, sellepärast et muidu see ei tööta. See, mis on kergem, üks nendest on siis nagu õige. Paneme mõlemale 3. Nii, pane teisele. Nii. Nii, oota. See oli teie esimene kaalumine. Okei, need kõik kastid on välistatud. Ja pange uusi kaste. 1, 10. Oota, kas võtame need ära? 3, 9 ja 7. Võtame need ära siis. Tõste teie juba, tõske. Oota, sa panid valesti, Johan, sa panid 9. Ei, meil oli 9 küll. See oli 6, mille ma ära tõstsin. Täpsus on oluline, sest finaalvõistlusel ei saa endale enam vigu lubada. Nii, oota, mida me pole kaalunud veel? Seda polegi. See mahub. See mahub. Ma ei usu. Okei, tead, võtame siis 8 ära, võta 8 ära lihtsalt. See on teie teine kaalumine. See ei ole sama. See ei ole sama. Üks siin on kerge. Kaalu 11 ja 5. Kaalu lihtsalt kaalu 11 ja 5. Tooge teisele poole 11. Just nii, kui panna 11 ja 5 nüüd erinevatele kaalupooltele, saamegi teada kergema kasti. 5 ja 11 võib panna. Oota, mida? Head asja. Ei vaata, see. Siin on ära natuke. Oota, ei, see ei saa ise siis. See on midagi. See on natuke. See on natuke rohkem. Aga samas ka. See on ka 11 või? Oota, aga me ei kaalunud üldse 9. Kindel või?
ei, me ju kaalusime, ei pea kõiki kaaluma. Jälle õige. Kuna kõik ülejäänud kastid on sama rasked ning ainult üks neist on kergem, siis polegi vaja kõiki kaaluda, kuna võistlejatel on kergem kast juba kaalul. Oh my god, miks me selle peale ei mõelnud? Oot. Kas me pakume 5? Oota, miks sa 11 ära võtad? See oli üks nendest ju. Nii, oot. Nii, mida me kaalunud? Me kaalusime 2, me kaalusime 1, me kaalusime 4 ja 8 ka. Ma mäletan, et me 9 ei kaalunud, sest see oli liiga suur. Ja me panime selle asemel 5. Proovime 9. Ainus, mida me pole kaalunud, ongi 9 ju. Okei, ära tee. Ma panen 1. 3. Proovime 3. Ja pane 11 teisele poole, sellepärast, et see oli ka kahtlane. Ma panen 9 ka või? Ja 9 ja 11. See on teie 4. kaalumine. Proovime 11. Ja. 11. Püha Miikali kool. Te leidsite kergema kasti 4 kaalumisega. Hästi. Püha Miikaeli koolipoisid, te olete täna kuidagi eriti õide puhkend, kuidagi rõõmsamad kui kunagi varem mul siin toolide peal. Mis on juhtunud teiega? Praegu on juba võit väga lähedal, kui me järgmise ülesande veel ilusti teeme. Nusutage. On natuke võidulõhna õhus või? Meil on iga kord on siuke 1 punkti võit, et siis ma arvan, et ega väga pingelisemaks ei saa meil võiduga minna. Paneme käed kokku. 3, 2, 1. Kuna mõlemad võistkonnad leidsid kergema kasti 4 kaalumisega, siis lõpeb ülesanne sõbraliku viigiga. Enne viimast ülesannet on Püha Miikaeli koolil 9 ja Peetri lasteaed põhikoolil 7 punkti. Head finalistid, kas te olete viimaseks ülesandeks valmis? Jaa! Tuletan meelde, et seis on väga tasavägine ja see viimane ülesanne otsustab kõik. Selles ülesandes jooksete te võidu ajaga, et täita oma viimane missioon. Selle lahenduse võti lasub omavahelises suhtluses, nii et ma küsin, kas teie tiim on piisavalt tugev, et võita? Teil tuleb lahendada 3 mõistatust, et avada karp ja panna tööle nupp, mis peatab ajavõtu. Võistlus on aja peale. Esimene koht saab 7 ja teine koht 4 punkti. Olete te valmis? 3, 2, 1, läks! Viimases missioonis tuleb võistlejatel lahendada 3 ülesannet. Ülesande lahendamiseks jaguneb tiim 2. Üks võistleja läheb missioonile ja teised 2 jäävad juhtimiskeskusesse. Juhtimiskeskusel on abiks kohvrid juhenditega. Selleks, et teada, milline kohver avada ja kuidas ülesannet lahendada, peavad võistlejad omavahel suhtlema ja tegema head tiimitööd. Tegi kohver lahti. Ja ka milline? Lülitid. Okei, see. Tee see lahti. Oh my god. Raketi stardivalmis seadmiseks tuleb kõik lülitid õigesse asendisse sättida. Lülitid on jaotatud värvilistele radadele. Kui raja ülesanne on õigesti lahendatud, sütib vastav tuluke. Kui kõik 5 tulukest põlevad, on lülitisein lahendatud. Okei, nupurida. Oranži rajal tuvastage, milline alljärgnevatest nupuridadest on seina all ning mis asendis nad olema peavad. Kas sul on roheline nupp, sinine nupp ja punane nupp seal? Oranžil rajal? Jah, neid on väga palju. Rohelisi on 4, siniseid on 3. Ja punaseid on? Punaseid ei ole oranžil rajal. Oota, palju sul oligi rohelisi? 4. Ja siniseid 3. Mul on roheline, sinine, roheline, sinine ja roheline. Okei, nii. Esimene pane 1-le, teine 0-le, 3 0-le, 4 0-le, 5 0-le ja siis ülejäänud 2 1-le. Jess, 1 läks roheliseks, okei. Ja roheline 1. Mul läks põlema. Nii. Sinisel rajal keerake nupukesed õigetele stardiparameetritele. Õiged arvud leiate antub valemeid lahendades. Iga lüliti tähistab ühte numbri kohta arvus. Sinisel rajal peab juhtimiskeskus leidma X-i ja Y väärtused.
seejärel peavad nad suhtlema missioonil viibiva võistlejaga, et teada saada, mida edasi teha. X on siis 40. kindel või? Ja ma olen päris kindel. Mul on X + 23 ja siis 2 lülitit ja siis on mul Y tärn 12 ja 3 keeratavat 10 lülitist seda Oot. ja esimeses Oota, ma ei saa aru, mida me tegema peame. X + 23 on muidu 63. 63. Kui vastus on 63 ja valemi all on 2 nuppu, siis tuleb vasak nupp keerata 6 peale ja parem 3 peale. Ühelised, kümnelised ja nii edasi. Sa pead esimese keerama nagu, kui palju on ühelisi ja teised just kümnelistele. Ei, parem on 9. Liigume edasi mingite teiste juurde, et te seletate väga segaselt. Keerab parem 3 peale ja vasak 6 peale. nii ja nüüd see teine. Mul on siin mingid asjad, mis teile ütlesin. On 480. 480. Jah. Aga sa keerab ainult 1-st 6-ni, 8 ei saa panna. Ma ei saa panna, mul ei keera lihtsalt välja. Kui tuli ei sütti, tuleks mõelda, kas kuskil võib mõni viga sees olla. Ja X korda 12 on nii. Oh my god, Etel. Mis oli siis? See on Y hoopis X-i asemel. Y korda 12, 12 korda 12. See on siis 144. 144. Nüüd mul läks põlema. Yes. 144. Kas sul on seal mingi 3 seda selle all? Siis pane... Mis 3 selle all? Siis pane... Oota, mis selle all on nagu? Kas seal on midagi? Pane 4, Seal ei ole midagi all. 1 järelikult või? Oota, kas seal on midagi juures? Mis mõttes? Liigume edasi. Ma ei saa seda väga hästi, ma ei saa seda nagu... Roosal rajal on 2 sisse-välja lülitit. Ja. B ja B. Roosa raja lahendamiseks tuleks eelnevalt ära lahendada nii sinine kui ka roheline rada. Sinise raja vastused on mõlemal võistkonnal teada. Tõmmake välja, kui X ja Y on mõlemad paarisarvud. Kuid roheline rada on neil veel lahendamata. Ja mis see V oli veel kord? Tõmmake välja, kui lüliti ruudu keskmine nupp peab olema alla vajutatud. Okei, ma sain selle roheliseks. Tuli süttib ja võistlejad liiguvad edasi järgmise raja juurde. Kollane rada. Kollasel rajal olevad punased nupud tuleb panna vastavalt all järgnevatele küsimustele vastuse järgi õigesse asendisse, kas 1 või 2. Nii. Ja mul on 5 lülitit. Ja siin peabki olema... Ei, aga siin on 10. Okei, Mul on K1, mul on K7, mul on K9, mul on K3 ja mul on K4. Oota, see on siis 1. K1. Eesti suurim saar on... Saaremaa. K1 on esimeses. 1. Nii. Nii. Mis sul teine on? K3, mis on 1. 1. K3 on K1. Ja. K4. Kui tihti toimuvad Riigikogu valimised? Iga 4 aasta. K4 on 2. Jah, 2. K7. Mitmes planeet on päikest? 1. 1 ja K9. K9. Mida serv on kuubil? 2 vist. Ja oli õige küll, õige. Põlema läks. Okei, see on tehtud. Mul on roheline rada. Rohelisel rajal leidske lüliti ruudule õige lüliti asend. Lülitid võivad olla kas üles või allapoole lükatud. Õige asendi leidmiseks on vaja tuvastada vajalik muster. Mul on siin 9 lülitit, mis käivad üles ja alla. Okei. Kas sul on need praegu kuidagi või? Kõik on all praegu. Okei, oota, proovime niimoodi. Pane korra kõik pane üles. Jah. Ja keskmine alla siis, täiesti keskmine ruudu. Nii, põleb või? Ei. Ei toiminud. Pane üles kõik välja arvatud keskmine ja alumine, mis on need keskel. Keskmine ja keskmine alumine. Siis pane keskmine vasak ja keskmine parem ka alla. Jah, töötas. Läks põlema või? Jah, okei, tore. Siis on tehtud see. Tule ära. Okei, ma lähen. Mine nüüd sinna. Nii, mis on? Nii raske. Sümbolid. Leidke sümbolite hulgas sobivad ja asetage need õigesse järjestusse raamis. Kuidas lõpeb viimane missioon,
ja kes kuulutatakse Rakett Juniori tšempioniks, selgub pärast pausi. Ahaa keskuses on käimas Rakett Juniori viimane missioon. Juhtimiskeskus ja missioonil olev võistleja peavad leidma sümbolid, mis on mõlemal ühised, et teada saada, milline 5 parooli kombinatsioonist süütab raamis rohelise tule. Mis sul seal on? mul on tagurpidi kus on 2 täppi üleval. Jah. Mingi äti moodi asjandus. Tegu on tõelise kosmosemissiooniga, sest võistlejad peavad suutma selgitada asju, mida keegi pole kunagi näinud. Oluline on leida ühine keel ja anda edasi üksnes olulist infot. Meil on siis ülevalt alla numbrid 1, 2, 3, 4 ja 5 read. Mis mõttes? Kas sul on seal mingid read või mingid asjad? Nagu mingi raam? Seleta, milline see välja näeb. No, nagu see email ja täht, Email ja täht. Mis ma tegema pean? Loe juhend. Kuula nüüd. Suhtlemine käib nagu päris kosmosemissioonil. Heli jõuab teise osapooleni väikese viivitusega ja suhtlus nõuab kannatust ja head tiimitööd. Mul on sükene 2x5. 2x5 kast. Erinevatest ruutudest tehtud 2x5. 2 ülevalt alla ja siis 5 vasakult paremale. Ma tean, nagu õiget 2 rida. Siin on 5 rida ja sa pead olema täpne, milline see välja näeb. Siin on väga palju sarnaseid, mis näeb välja nagu ätt, seega sa pead ütlema mulle midagi veel. Nägu ätt ja seal sees on nagu, seal on üleval kaar, siis sees on nagu tagurpidi M ja siis tuleb nagu koma. See. Oota nüüd. Mis ma sellega teen? Oota, me saime. Nii, ütle nüüd järgmine. Mis on järgmine? Mis ma teen siin üldse? Okei, järgmine. Ütle järgmine, me ei saa muidu teha. Järgmine on üks kriips, üks nagu kõver kriips, millel on üleval ja all täpid. Nii, ütle järgmine. Leidke sümbolite hulgast sobivad ja asetage need õiges järjestuses raami. Okei, me hakkasime valesti tegema seda. Alustame uuesti. Jah. Kuidas me seda seletaksime? Mis märgid temal on? Mul on B-taoline asi. Mul on üks asi, mis näitab nagu kraad ja C, nagu Celsius. Siis on nagu tagurpidi U-täht laiade alumiste osadega. See või? Ei. See. Ütle järgmine. See on nagu B-täht, ainult et sirgete joontega. Nii, me vist peame leidma, kus on... Järgmine. See on nagu 3, millel on veel üks alumine ots. On sul veel või? Ja mul on teine rida ka. Nii, mine uuesti. Nüüd sellest Z-ist. Vene keele Z-ist. Ma ei tea, Ša-märk näiteks. Ja. Siis mul on sarnane, aga ilma selle ülemise asjata Z siis. Siis mul on ka üks jagamismärk, aga selle keskmine joon on laineline. Ja siis mul on ka see vene keele L, nagu see kirjatäht L. See on kõik. Minu teada küll. Mis ma siia sisse panema pean? Emma, me alles üritame sellest aru saada. Te peate mulle ütlema, mis sümbolid on, siis ma nagu õiges järjekorras, siis ma pean need siia raami sisse panema, mis mul on. No, seda me üritamegi praegu teha ju, aga sa... Öelge esimene sümbol, mis teil on. See on... Oota, stopp. Oota korra. Me ei saa. See ei ole. Oota. See ei ole. See on. Jah, ma lahendasin selle ära. Halloo? See kast on kuhu, sa saad neid panna. Ristkülikuline.
nagu pikk ristkülik. Me peame ilma nende tähtede hulgast. 4 võib-olla, sest vaata. Ja meil on kõik tähed olemas. Ja Okei, pane siis esimeseks, pane 3, aga mis on siis see maas nagu see hästi veider 3. See, mis nagu pikutaks. Kas sa mõtled see, millel on see mingi väike vee peal? Ei, see 3, mis on maas, pikutab. See hästi veider, mida sa seletada väga ei osanud. Okei, mis järgmiseks? vaata see, mis sa ütlesid, et on nagu ei, mitte äts. no vaata see küll. Jah, ta ütles äts. Jaa, see on see äts, pane see. Jah. Nii, järgmine. See punktidega. Täppidega. Jah, pandud. B. Järgmine. L. Järgmine. Ja nüüd see 3, millel on see koma ja see ša-täht. Roheliseks läks, ma tulen tagasi. Jaa. tagasi. Z. Kas selle imeliku asjaga peal või mitte? Jah. Õige. Tule. Just, tule. Ma lähen ise. No nii. Silinder pusle sees on võtti. Viimase missiooni 3. ülesandes tuleb võistlejatel lahendada silinderpusle. Tegu on justkui koodlukuga, mille avab numbrikombinatsiooni asemel õige salasõna. Te teate, et tänase päeva parool peaks olema üks alljärgnevatest sõnadest. Oota, seleta palun uuesti. Siin on raske kuulda, okei? Silinder pusle sees on võti. Õige parool avab silindri paremalt küljelt välja tõmmatava osa. Avamiseks ei ole jõudu tarvis. Nii, proovi sõna aasta. Sõnadega ma sain aru. Aasta. Jaa. Ei sobi või? Oota, ma proovin. Ei sobi. Kasutame iPad'e. Ütle esimene sõna. Aasta. Proovin. Siin ütleb ka seda, et silindri parool Tuleb sisestada äärtes olevate noolekeste vahele. Sobib. Aasta sobib või? Ei sobi. Keskmist S ei ole. Alasi. A-L-A-S-I. Ei sobi. Haige. Ei sobi. Kirju. Nagu K-I-R-J ja U. ei sobi. Kõlar. Ei sobi. Labor. Haige. Ka ei sobi. Esimene täht, esimeses tähes ei ole H-d. Ahaa. Okei, so. Kirju. Ei sobi, esimeses tähes ei ole K-d. Kui poisid proovivad välistada sõnu, mille tähti silinderpuslel ei ole, siis tüdrukud proovivad lihtsalt kiirelt kõik sõnad järjest läbi. Pruun. Nagu see värv pruun. Ja ma sain aru. Ei sobi. Päike. Põhai. Ma tean. Proovi päike. Okei. Töötas. Okei. Tehke lahti. Ma mõjutan. Kõik tahavad vajutada. Oi, see on äge. Lähe. Püha Miikeli kool. Te lahendasite missiooni ajaga 30 minutit ja 29 sekundit. Palju õnne! Väga hea tulemus. Ma tahan lüüa seda. Peetri lasteaed põhikool. Lahendasite missiooni 25 minuti ja 36 sekundiga. Palju õnne!
Kallid finalistid, Rakett Juniori võistlusele registreeris ühtekokku 138 kooli ja just teie olite need 2, kes näitasid oma nutikust ja suurepärast tiimitööd eelvoorus, veerandfinaalis ja poolfinaalis. Ja sellele tipuks kinkisite meile fantastilise finaali, see väärib aplausi. Vägeva võistluse eest kingivad XS mänguasjad ja 4M finalistidele. Loovust ja meeskonnatööd arendava seltskonnamängu Pictionary, Recent Toys loogikamängu Chameleon, Monopoly lauamängu ja 4M Green Science hübriidkrabi. Finaal oli niivõrd tasavägine, et otsustavaks sai viimane ülesanne. Pärast 3. ülesannet lahutab 2 finalisti ainult 1 punkt. Kohe saame teada, kes on Rakett Juniori tšempion ja võidab endale auhinnareisi Taani Kopenhaagenisse eksperimentaarium teaduskeskusesse. Võitjaid lennutab Air Baltic. Võitja kuulutab välja Eesti Teadusagentuuri esindaja Kaidi Meus. Rakett Juniori võitja on Peetri lasteaed põhikool. Palju õnne! Palju õnne võitjatele, aga ka palju õnne teile, Püha Miikaeli kool, te olite fantastilised, te olite nii tublid ja ega teiega siit niisama ära ei lähe. Teise koha auhinna annab üle AHA juhatuse esimees Andres Juur. Püha Miikaeli kool, teie teise koha auhinnaks on reis Soome Heureka teaduskeskusesse. Palju õnne teile! Aitäh! Meie Rasmusega soovime teile kõigile veel palju, kui palju? Väga palju õnne ja me loodame, et teie nutikus viib teid veel igasugustesse kõrgustesse. Kõikidele nutikatele koolidele anname aga märku, et pange oma vaim valmis, Rakett Junior tuleb taas. Lisainfo rakettjunior.ee.